shisa shizüng keter, sütetjen yembeni, yembeni saba. Tamasa Jubilee munger ajak dangi Yimbeni Students' Union ajanga Jubilee benjongmong tepela salem abener. Yangi Yimbeni Students' Union ajanga tanü sentong nung ata alirtem nem sentong agiba mapang tepelaba temaitsü kar sayuner. Asenok den tamasa laishiba ka yamai azünger. Tenüngsang Ken number 105, tukong 1 ni yamai shimteta azünger. Tenüngsang Ken 105, tukong 1 nungi. O Kibuba nem tenüngsang agüjang, aser pa tenüng nung jang, nübur rongnungba mapatem metetdakjang, pa sayatenyia mapa ajak indang shiang, pa tenüng nung parnok sentsüwangshiang, Kibuba bushirtem mulungjangji pela shishia lidakjang. Iba ya Tsüngrem o lir, Tsüngrem o ajanga asenok ajak maneni dang moajangma. Tamasa Tsüngrem temeim salem den, Hon Jubilee salem ni aser ozü kibong ajanga, yangi Jubilee mungertem ajak den lemsateper. Iba den külemi, iba yimli tulu ni aser ozü kibong nem agütsüba atema sentong yanglurtem danga kanga dang pelar ani ta mezüngbuba nung metetdaktsür. 25th Silver Jubilee amungba sentong shibangba mapang nung, tenembuba küm koba dang Hon Jubilee ajar, iba kümji onok ajak nem taküm arishi anema aliba moajang ni ta asenoki sentong shibangba ama, tanü Tsüngremi pa maongka, laishiba nung maongka koba dang Hon aser senti oset ajak dang maongka tajungba ta laishiba nung ashiba ama, Tsüngremi asenok nem iba maongka tulu agüja, iba Hon Jubilee nung atentsü asoshi asenok nem iba mapang tajung moatsüba atema, tulusang Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Aser Tsüngrem nem sentsüwangshi konang ajak asenok mulungjang ajak agi agütsü, iba sentong nung temoatsü ngudi ta ni sarasadema menden tenüng nung metetdaktsür. Tanü iba sentong nung atentsü asoshi, aküm ketaliba tsüraburtem, mi anir külen, teti nungertem, chirnurtem, semchi semnurtem, aser anükabangtem, aser talisa, lokti tente balala nungi, kanga dang temulung lema jaokba ama, nenoki mapang agütsüteta, iba Hon Jubilee sentong nung atentsü asoshi aruba atema, kanga dang pelar aser Tsüngrem tenüng asanger, nenok arua atemba ajanga, iba Hon Jubilee mung kanga dang meraketdaktsür, aser asenok longjemba ajanga, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi ni ta asüba, aji menden tenüng nung maneni dang metetdaktsür. Tanü sentong yamai zünga metetdaktsür. Yimbeni Student Union 50 Golden Jubilee, takokji mezüng mera, anogo 5th January 2024, mapang 11 AM. Sentong tarensen, number 1 nung, sentong lenir, Mrs. Watienla Longkumer, Associate Pastor, Christian Education Ministry, Naga United Ao Baptist Arogo. Number 2, lai zünga sarasademtsü, Mr. Sendi Pastor, Waromung Compound Baptist Arogo. Pela agizükba, Yimbenian Student Union President. Program number 4, Jubilee Sangru, Tushi Sula aser Kiren Tong. Program number 5, Jubilee Kaket Salaba, Editorial Board. Program number 6, Pela, Tepela O, number 1, East Ngangnen, Sector Chairman, aser mezüng President, Yimbenian Student Union. Number 2 nung, Chairman, Waromung Village Council. Number 3 nung, Vice Chairman, Atok Town Committee Alongkima. Program number 7, Temeja Kenka, Mr. Sangbolong, Dimapur. Program number 8, Jubilee Tena Sarutsü. Program number 9, Certificate agütsüba mapang. Ai chuba tushi, program number 10, o jembitsü, P. Rolin Ao, Principal Tithes, Züngi Putu. Onük takokji mezüng mera, 2025, program number 11, melepzüng o, convener, Golden Jubilee Planning Committee, program number 12, tatem sarasadem, Meren Molir Pastor, Waromung Baptist Arogo. Sentep temer Jubilee mung chiyong chiyongtsü, temetettsü nung, tepela o jembirtemi, minute 7 agitsü, iba sentong nung Yimbenian aser anükabang ajak atentsü pela shishia jaoker. Temetettsü pezü nung, nikong tsütsü 4 PM nungi tenzüka Jubilee Entertainment, Lizard King ta inokja lir. Iba sentong asoshi ajaki sarasadema atadi ta yamaji zülua lir. Sentong tenzüka maodang, asenoki program nung inoka meliaka tongtibang nüngdak ka mezüngbuba nung inyakner aser ibaji asürtem bilemtepa mapang minute 1 asenoki ken nokdaker sarasadema parnok nem akümtsübo agüja iba sentong ka liner. Ni mezüngbuba nung laishiba ka yamai azünger. Mezüng Thessalonika tapu 4, tokong 13 aser 14. Saka adianutem, teimla makaba tanüngba purtem ama nenoki mejashitsü asoshi, onoki nenok nem tasürtem indang memeteti melidaktsüner. Yisu asü aser shia aru ta asenoki amanger. Anungji yamaji Yisu dak amanga asürtema Tsüngremi Yisu den tanaben anir arutsü. Iba ya Tsüngrem o lir. Laishiba ajanga asenok mulungjang nung jembi alidang, asenok ajak ken nokdaker külen, koika tasüba agi menepa tanü leper nung lir, parnok nem akümtsübo agütsüdi. Asenok ajak ken külemi nokdakdi. Mokremer asenoki parnok nem akümtsübo agütsüdi. Amen. Amentsü. Sentong nung agüja aliba ama, lai zünga sarasademtsü, Mr. Cindy Pastor, Waromung Compound Baptist Arogo, sabangi arua. Tamasa ajak dangi Yisu temeim salem den, Jubilee salem, ni aser ozük kibong aser talisa, Waromung Compound Baptist Arogo ajanga yangi Jubilee munger ajak den lemsateper. Ni asenok den Tsüngrem o kar azünger. O Kibuba, ne temeimi anüng atonger. Ne temulung lemtetba agi mepettem atonger. Ne temeshibaji Tsüngrem tenemtem ama. Ne o bendang tzü tarok ama lir. O Kibuba, nai meimchir aser shiruru kümzüker. O Tsüngrem, ne yimli bilem koda senti, ne tashi kang kübok meimchirtem jenoker. Kechiaser Kibuba dak alema shiba Tsüngrem lir. Aser asen Tsüngrem dak alaka shiba lung lir. Tsüngrem mapabo tapensa lir. Kibuba o shitak, shiriba dak jenoker, parnok asoshi paji jung lir. Tsüngrem o jagi asenok ajak moajang, asenok den sarasademdi. Abraham Tsüngrem, Isaac Tsüngrem, Jakob Tsüngrem, oda putu ajak nung na ozü dak, ozü talidak süa arogo. Aser aji oda tanüa na onok den jungkai adokba metetdang, onoki Hallelujah ta nenem tenüngsang konang tetushi ajak agütsür. Kibuba taküm Tsüngrem, onoki Iba anogo, iba mapang asoshi kanga dang yongya süta ajuruta arogo. Ne tsüngdang sarasadema liogo. Aser onoki ne tsüngdang asüngdanga mepishia sarasadema aruba, nai asangsang nung Kibuba langzüdang, Kibur Tsüngrem, onoki nenem tenüngsang konang tetushi ajak agütsüra. Iba Hon Jubilee sentong Kibuba Tsüngrem, tetemjen anogo, tetemjen mapang ka nung tenzüka agia na sentsüwangshidaktsütsü, nai iba mapang tajung moatsüdang kanga dang pelar ani. Kibur Tsüngrem, Yimbeni Students Union ajuruta tenzüker, jajayonga aruba, sirenji kodang onoki shisadangdir, nai iba kaketshir telongjem kanga dang moatsü. Nai kanga dang ajungketba onoki tanü ajuruta bilemdanga shisadangdang, ne temoatsütem ano taliang jangja meteter. Lenla balala ajak nung, iba kaketshir telongjem nungi Kibuba Tsüngrem, nai temaba jenjangi ajungket. Na tenzükba oba dang nunga nai nelartem aika dang iba tesem aser iba kaketshir nungi nai adokdaktsü, nai moatsü, aser ajuruta alima kintem ajangzüktsüsa nai tanü tashi parnok amshiba angudang, onok mulungjang ajak agi onoki nenem tenüngsang agütsür. Government suakar nung süshia, mesüra bangla lokti balala tentet, item ajak nung, Kibuba, iba kaketshir telongjem nungi nai kanga dang ajungketba onoki jangja meteter. Aser item ajak ya ozü ajungba yong masü, ozü tashi yong masü, onoki metetba yong masü saka nai ajungketba, nai moatsüba ta onoki tali jangja metetdang, Kibur Tsüngrem, onoki tanü ama mapang ka nung ne tenüng mesangyang melitet. Aser ajuruta yangi aliba benjong mungra jagi külemi longjemer nai junga aruba, nai moaja aruba itemji shisadanga tenüngsang agütsüdang, iba tenüngsang ola Kibuba nai agizükangma. Kibur Tsüngrem ajuruta, iba sentong ne tsüngdang sarasadema ataba ama, nai mapang tajung moatsüogo. Aser tang nungi tenzüka iba sentong agiyonga aodang, ne tatenba ne leniba onok den melira bangla, sentong takok ngua agiaka, iba jagi onok na nungi temoatsü magitsü. Anungji ne Tanela Temeshi onok dangi arung. Aser ajuruta yangi sentong lenir yanir, Kibuba, sentong taren sentem nung shirnoki sa shilem agidir, Kibuba Tsüngrem, nai tanela nung parnok ajungketa amshiang. Aser parnok ajanga nai yangi sentepa aliba Jubilee mungra ajak tanü anogoba ya Kibuba temoatsü tulu anguba mapang südakjang ni ta, ne ket nung dang sentong ajak bendanga yuja, nai ya tashi anir aruba asoshi, nenem dang tenüngsang tulu agüja sarasademer, Kibuba aji saka nai koma mulunger, yamaji dang sang. Amen. Program number 3, pela agizükba iba ya agitsü asoshi, Yimbeni Student Union President pa nem mapang agütsür. Yangi ita süba aliba Yimbeni Students Union Hon Jubilee sentong lenir, ni tetidang aküm agüja aliba yangi Sector Chairman-i anir yimtsü yimbu arogo purtem, shisashirtem, tsürabur tajungtem, talisa Waromung Imtiba nungi Village Council-i Chairman-i anir yimsüsürtem, sanükeri anir arogo nung toklang tenzükertem, alongkima Adok Town Committee Vice Chairman-i anir committee membertem, alongkima Baptist arogo nungi sanükeri anir arogo nung toklang tenzükertem, iba den külemi Hon Jubilee Planning Committee anir bendang jila balala nungi Waromung Compound sanger shirnoksa arua lir, aser ano iba sentong nung tongti o jembir, aser sentong nung shilem agi ata alirtem, ano alakteta tejaoker, alongkima Students Union ama, Waromung Students Union ama, aser yangi sentepa aliba Jubilee mungertem, ni Yimbeni Students Union-i nenok ajak pela agizüker, aser Hon Jubilee salem tulu lemsateper. Tsüngremi iba sentong kecha tenüktangba makai, mapang tajung bener arua, katettsüsa, asenok nem bener arutsü nung, mezüngbuba nung Tsüngrem tenüng asanger. Talisa, iba Hon Jubilee mung sentong agütsü asoshi planning committee anir sarasadema program yangludang tongti o jembir P. Roland Ao, Principal DIET Zunheboto dang asüngdangdi ta jembia aliba, pai mulungsua agizüka par kibong tongti shilem agitsü iba sentong nung atemba asoshi yangi kaketshirtemi kanga pelar aser Tsüngrem tenüng asangar. Iba nung külemi Waromung yimtiba nungi Village Council, Alongkima Town Ad Hoc Committee, yangi Yimbeni Wards, Sector Committee members, nenok matenbo iba Jubilee mung mera maketla. Yangi Waromung Village Council Chairman aser Alongkima Town Ad Hoc Committee Vice Chairman, yangi Yimbeni Ward Sector Chairman, tepela o jembitsü nenok dang asüngdangdang, nenoki mulungsua agizüka, iba sentong nung tepela o jembitsü nenok atemba asoshi kanga dang pelar, aser nenok ajak pela agizüker lemsateper. Ano iba sentong nung shilem agitsü asoshi shirnoksa tena arua lir. Aji oda nenok jaokba ama iba sentong nung atemba asoshi yangi shisashirtemi kangasa pelar ta lemsateper. Alakteta jaokertem, Waromung Students Union, Alongkima Town Students Union, aser arogo ana nungi iba Hon Jubilee mung sentong nung atentsü aruba asoshi kanga pelar, nenok atemba agi iba sentong meraketdaktsür. Iba den külemi Waromung compound sangertem, chirnurtem, tila balala nungi, aser anük abang tajungtem, amula tajungtem, jilala balala nungi shirnoksa iba kaketshir Hon Jubilee sentong nung atentsü arogo, nenok ajak pela shisa agizüker, aser maneni pelaba lemsateper. Iba mapang nung kaketshirtemi alakteta kangasa pelara ta telok ka dang sayuner. Iba telok meteni tanü iba Jubilee meraketa mamungtet. Parnoki ajayanga, parnok leniba kübok iba Jubilee takok ngua asenok mungdaki. Parnok dang kanga dang pelara sayuner, iba telokji yangi aliba Jubilee Planning Committee, Yimbeni Students Union Jubilee Planning Committee parnok lir. Parnok dang kanga dang pelar, parnok nem yangi Yimbeni students temi sempet bilala kangasa pelara ta ashitsü renema lir, ni tenüng zünga sayutsü, kaken kaken ta arua iba sempet agizüktsü bishir. Mezüngbuba nung, Nimayanger, convener. Number ana, Kinungyangba, co-convener. Asembuba nung, Chuba Tushi. nung, senti nungba. Tenetbuba nung, lead Imli Wapang, kinunger kar oa lira, tenzüki bishir. Kibuba nung, Temsü Jungba. Tukububa nung, N Taliwati. Terbuba nung, Temjen Tushi. Number 11, Lanu Temsü. Number 12, Yongdi Nungsang. Sür iba den külemi, yangi aliba Yimbeni Students Union-i kangasa pelar ta, onok students tebu dang ashir, aser iba den par kibong nem onok Students Union-i present ka Jubilee tenüng nung renemja lir. Iba present indang asenok telok den lemsateper, par kibong asoshi asenoki maneni sarasademdi ta asübaji telok dang ayongzüker. Yamaji iba Jubilee takok ngua asenok meraketa mungba ya parnok lenisüba kübok iba mai asenok meraketa mungteter. Parnok dang kanga pelar, parnok kibong, wadang, maneni Tsüngremi moajangma kanga pelar. Tang asenok den, Tushi Sola aser Kiren Tong tena ajanga, Jubilee sangro azüngba angatsü, anungji tang mapang agütsür. Ajungchanga, noktalar nangpong, hai, Yimbeni shisa luyimertem, küm tenem siren lungra tepa benjong wati tepertem. O, angang ni, shilu shisaren otsü ka, remshilua shitikor. Hao ati, iba lenmang yatetang, Yimbeni ta tenüng jaloktsü, tetezü iba tenem temejungba nungi tukong tenem lenden ajak benutet, tebuatsü aketba jati yuti tenem temejung yongji tsürabur mapang ora India lima nungi iba Yimbeni tenemi pua arua alima asoshi taküm tenla agütsür tenzüker Assam Rifles sepai tulu watidak Yimbeni. Hao, hao, shitaka ne, mulungnen ola adoktsü tim. Asen tsüraburi iba lima ali tendanger, nükla tulu nung asen lenir, Wapong S Ngangnen, shisashir tir, Watsü M Marla tongti zülur, yakpang ser shisashir lu yatet, jaloktsü, spread education around, ali ajungden, metsü jungsemji, iba Yimbeni shisashir, alu nungi alima nem tajangzük agütsüba shisashir yatetbaji tebang katsü ka. Ya atangji shitak südi to, anüngla tashi tua international alizüng jenjang tongtetba shisashir, zünger mezüngma, shibu shiruru tilatemi, ali tilala meja lungki mejateter, anüngla tashi yimtetba alungtem, anitet metem küm tenem tsüngda, anüngla tashi yimtetba shisashir atokogo. Hai, külem shisashirtem, küm tenem Hon Jubilee yimya, takokji mezüng mera, lushi lumang sadema makaogo, arung ni, külem tepong ka küma langshidi, aji. wayang mi junger, jentsüna kalangja odi, temulung dang shiang ni. Tzü meseni kerep kerep ta shisa lu nung, ongki dang maidaktsü asen mera kümküm shidi. Iba Hon Jubilee sangpang arküm tir, sangpang Ao mayang tatong tir, kongro tushi jungla tongti zülur, kongro süngjüm pela repsem zülur, wapong yimti senep senior, par aküm nung tulusang Tsüngrem temoatsü tsünglubu jazüka külem yembeni shisashir. Kongro sangpang narula naruba ta aba yutepa iba Hon Jubilee mungro. Hai, yembeni shisashirtem, na küm 50 ayak benogo kanga pelar. Kanga dang junga shilem agiogo, tanur ana, maneni dang moajang, ano den tashi agi teka balaktsüdi ni. Sentong number 5, Jubilee kaket salaba, iba ya shilem agitsü asoshi, Editorial Board nem mapang agütsür. Kija, telok, aser shisashirtemi anir külen, tsürabur aser lanulaji. Shirnoksa iba Hon Jubilee sentep sentong nung atentsü asoshi arogo, nenok ajak dangi Jubilee salamtem Editorial Committee ajanga tepelaba lemsateper. Iba nungu kaket ya aja yanga adoktsü asoshi onok asem nem nungloktsü aser külen mapa tenüka inyakyonga arudang, shirnokisa shisatsü aser külen nebo item yagi nungi ta yariogo, nenok ajak dang pelaba ajia lemsateper. Aser külen iba oset, iba kaket nung oset balala zülurtem, ni shisalem tajung balala züluba ajanga, aser külen aji lemsatepba ajanga, tazüngertem temoatsü angutsü nükjidong nung adokba ibajia oset zülur danga pelaba shisemer. Ano maneni iba den Jubilee amungba nüngtem nung memento ka yanglua student office nung ayutsü asoshi renema lir. Anungji iba Jubilee nungu kaket aser külen memento ibaji sayatsütsü atema idaki Dr. Benjongtula Yimchen, Planning Officer, Planning and Transformation Department, Kohima, la yimli bilema idaki arua agi iba shilemji agitsü asoshi mepishir. Yimbeni Students' Union Golden Jubilee nungu kaket tanü yangi Kibuba Yisu Khrista Tsüngrem tenüng nung ni lapoktsür. Yimbeni Students' Union Golden Jubilee memento ji iba ya alitsü. Tsüngremi Yimbeni Students' Union maneni dang moajangma. Tsüngremi Jubilee munger aser külen iba kaket azüng ajak maneni moajangma. Program number 6 dang jagi arudi, tepela o jembitsü asoshi, mezüngbuba nung S. Ngangnen, Sector Chairman, aser mezüng President YSU, number anabuba nung Chairman Waromung Village Council, number asembuba nung Vice Chairman Adok Town Committee Alongkima ta lir. Anungji temetettsü nung shisema aliba ama minute 7 agia, kaken kaken ta melentepa iba shilem agitsü asoshi mapang lapoktsür. Program nung külen tepela o jembitsü agütsüogo. Program ji reprang dang reprang, Sector Chairman aser mezüng President ta zülua lir. Anungji ni tepela o nungji kechiba student ji tenük ta asüba nungang minute timba indokner. Temeim menden akümtsübo aliba pastortem, tesayulatem, tongti o jembir, Waromung Council Chairman ni anir koika aita lir, Alongkima Vice Chairman ni koika anir adoka lir, ano iba den yangi yimtsü yimbutem, bendang lima tesem balala nungi külem metemertem, tenurtem, chirnurtem, senchirtem, iba küm 50 Jubilee amungba sentong nung atentsü asoshi, pela süta pei lima bushia nenok koika arua lir, nenok ajak dang kanga dang pelar aser nenok longsu longsua aruba ajanga asenok akümkedaktsür, aser iba jagi Tsüngrem sentsüwangshidaktsür, aser iba jagi asenok tali tesendaktep, tesendaktep asenok o asenok tsüngda nung metetepba ajanga Tsüngrem sentsüwangshiba den asenok tarutsü nunga iba jagi asenok len anitsü ta kü tamang aser timla lir. Ashi amaji, kechiba Yimbeni student ya tenzük ta asüba nungji ni ojang ishika shiner. Yimbeni student tenzüktsüji kanga dang tasaka amai asü, kechiaser kibong ishika dang aser tetsüngda ka nung dang alir asünung, iba Yimbeni student master chirtem ya kanga dang odang toklok ka tetira lokti mapa nung tia rinü, ta asürang chitchita dang mapatem kechi aser ibaji parnoki inyaktsütsü kanga dang jangra repranga aru. Ta aser ni 66 küm ait Jungli tetem nungi, saka ni hostel nung küm ka lir, ni parnok den out nung otilar kidang liasü, aser iba mapang nung mastertemji kü tsürabur ama, kü tetir ama lia aru, aser yamaji lia arudang, yangi tanurtemji temintsü ka ni repranga aru. Kechiba sürabang parnok tashi angaba, parnoki telongjem nung tenübaji tesüngmangtsü ka liasü. Aser ibaji kechiba metenteter sürabang yimti nungi aita school nung azüngbaji, CY balala nung atembaji, asenokji matentsüsa akümer. Kechiba sürabang hostelerji 200 nungi 300 tashi liasü, aser iba amaji lia arudang parnokji temintsü ka ni repranga aru. Ano külen student, yimtiba student nung ta asüyonga yamaji dang metenteter, oa agi langka sadok sadokaji shilema agitsüji chance mangur ta lia arudang, aiben temulungjang nung, ai kenebosa student ya telung ka akümtsü ta bilema jembia, yimtiba union nunga aiben jembiogo, saka nenok kechi kümner kechi sener dang, iba mapangji iba putuji asüji to, master temi anir yamaji onok dang shia aru, saka mapang kabusa akoktsü ta temulung jang nung sarasadema aru. Aser kodang iba amaji lia aru, iba mapang nungji joko lia lia ibaji student tetsülenji jembia aruba mapang ka nung CY tetsülen, hostel nung alirtem to, joko yimdak nung yang aitsüsa aküm, hostel to toktsür yimdak nung yang aitsüsa akümji, CY mapashi toktsür parnok oa tok. Taji yangi alirtemi ai, nanga, arogo purtemi nanga, nang, joko percent ji benang ta asüji ai, ni makoktsü nung ta jembiteper ai, joko kechi siti saka benja benang ta asüji ni agizük. Ta aser iba mapangji president CY nungji aliba mapang, Ao lima nung Merokmi ama CY convention ya tesüngmangtsü jangrua. Odang mi tulu jangrua nai aoba mapang ka asü. Anungji iba mapang nungji onok jembiteper joko alongji ma nung iba mapang nungji onok 20 nungi 30 tatsüngdaka high school nung azüngba mapang Bible course nungji onoka renemshirua aten. Ta asüji, tesüngmangtsüba yangi master temji, tekolak techira ajak nung ajak asüji, parnok nem kodang training agütsü, tesüngmangtsüba junga renemteter oa aten. Iba mapang nung aiben takoka angu, takok manguba kümji semi final, final tashi tuli aluli ta, tesüngmangtsü Ao lima nung Sangdong ya ama, Impur ama, Waromung compound ama, Mokokchung town CY ama, ta ibaji züngshiaka iba mapangji süogo. Ta aser, kodang student tetsüji reprangdir, yamaji, yangi arogo tenükaka, sarasadem ka dang agitsü, yimtiba arogo nung, nungang tukoa atentsü, milempong bener, tanur, kar apongtsü, kar amtsü, kar anir ta, tukuli aikli, tukuli aikli ta, aonung tesüngmangtsüba timtema, senüzep. Aser iba mapang nungji ano student ji tila dang master tirtemji class asem nung, nungibo meeting-i adokang ta aser ibaji makoker ta jembia timtema aru, ta aser at, koda asütsü ta aser, at senior student danga onok adokdi ta atia, jembia senior student ji dang tukotsü ta mela. Ta aser lia arudang, jembia joko parnoki student ji tenüktsü mela, anungji teloki ai, joko koda asütsü na president dang, marla secretary, yangi student tebu, Arküm tebu, Kemsüngka, pa Kezür ta onoki shimteper külen, Kezürba kidangji, mentenera nungera maka asüji, menten tang atep nung aliba, tatsü tebu dang ana sangba aliji, pakti ka lemli, idakji mentepli, nungdakji jembili ta onokji, iba student ji tenüka aru, aser moto nung aliba amaji, onok jembiteper külen, iba amaji ang asenok ya town amasü, yimsüng amasü, kaket shisatsü angalokdak, sayudak asünung, iba motoji agidi. Ta aser iba amaji inoker onoki lia aru, odang student tenüket, tesüngmangtsüka onoki anepdang aonung tangar arishia training agidep. Ta aser Waromung Student Union nung joko koda asütsü ta aser tena joko dangji ai joko taküm nungibo alongjima student jia yimdaki aodang Waromung nungji benjong bentsü nung matentsü saka asenoka Christmas tonga amongtsü asoshi, telok mapa akoktsü asoshi, yamaji matentsü ta shia jembir tatem meeting nung arung ta jembili oli ta asübaji küm aika mokokbi dang aru ibaji. Saka milung milungi ibaji akoktet ta aser onok joko, ai joko Sports nunga asenok, Yimbenli Sporting Club ta aser aitsü ta aser ibaji tenük asenok shika shika tajungtiba asü, küm aika volleyball, football nunga tesüngmangtsü takok ngua onoki bener aru aser ibaji student telongjem nisung ka chir amadang asü aser Manglongba Tebui ama Mokokchung tashi football nungbo asaya angugo. Ta yamaji akokba tashi agi yongdang keti ka taoba ta amlataba aliba ajanga yamaji takok ngua tenzükba ama ibaji tema aru. Anungji ni yangi semchirtem dang shinübaji aser yangi metemertem aika külem nüküm külema inyakba jembiba parnok aika dang saka ana asem tongtibangsa alima nungi bilerogo parnok nema maneni dang tenüngsang agütsür. Ta aser asenok yangi lia arudang, odang pei kidang lia arudang, tesüngmangtsü junga tashi anga dang lia arur süogo. Institution balala, town balala oa azüngba mapang, kibong kümer aoba mapang, joko pei sasa pei dak temulung lemer aika dang Kibuba alima nungi tilaogo. Aser ibaji ni züngdang nung tebur parnok 15, 16 ka alima nungi küm 18 nungi temaji odang 15 jika süogo. Aser ibaji reprangdang nung kecha i salimoko majirbo ana asem ka dang. Aser 12, 13 kabo salimoko nungi mepilaba nübur dang. Taji asenok iba nungji tera kü lepa reprang shitsü mapang ka tongogo ta ni yangi semchirtem dang, tenü nungertem dang shiner. Onokbo kechi ogo ogo, saka nenok semchirtem koinaka arua lir, nenoki onok ama tsürabur, nübo aser nütsü nunger, kechi chia ajemer ibaji mechi, tanü nungi onokibo salimokoji majitsü, iji majemtsü, iba Jubilee nung onoki iba telemtetbaji agitsü ta aser nenoki orabang. Asenok taruba 75 Jubilee atongdangbo Tsüngremi balaka nung asenok anitsü. Aser iba temesüba iya Nagalima nung ABAM-i anir adak atem sang ta indokogo, tesüng agi ajemshia indokogo. Anungji ibaji chirabang asenok lendong. Anungji semchi semertemi tanü nungi tenüka ni mepishibaji iba tiyongtsü nungi pila liang ni nenok temoatsü asoshi ta yangji dang kü o atemer ajak dang kanga dang pelar. Tepela o jembitsü mapang agütsüba atema kanga pela süta nükdaker. Yamaji küm aika inyaka takok ngua aruba pelabaji shiti asü nungbo aika dang lir. Saka mapang yari tanü asenok den minute ka ana kia pelaba ojang ishika ajanga lemsatepner. Yangi temeim Jubilee sentong anir, kechi akümtsüba aliba arogo nung saniker anir, tenzüker tajungtem, Yimbeni shisashir telongjem nung mentemburtemi anir, shisashir tajungtem. Tanü Jubilee sentong nung tongtio jembir, aser Jubilee munger ajak den Yisu temeim salem den, küm tasen salem ni aser Village Council menden ajanga tamasa lemsateper. Tanü ama sentong tulu ka nung Jubilee sentong yangluri tepela o lemsateptsü asoshi, Chairman Waromung Council ta aser maongka agütsü nung Village Council menden ajanga kanga pelar. Küm 50 apensa inyaka aruba otsü aser mapa indangji shisadanga bilemdangra. Tebang agi shi mechima aika dang pelar ta ashitsü lir, saka mapang yari ojang kar ajanga pelar ta shiner. Waromung chirnur ka küm 50 ajunger ta asüdang, tsürabur ka ama temulung nung kanga pela bilemer aser Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Kibong nung tala jabaso aser semji semnur nungi lenmang aisü nungi tangar menepa takok tajung bener arudang, tsüraburtem timtemba ajak amadoka pelaba ama, tanü asen Waromung senso sangertem nungi reprangdangra, iba yimbeni shisashi telongjem nungi sempet tajung agütsür, alima lenirtem Tsüngrem tenzüker aser shisa luyimer nungi tangar ajateta aika adokogo. Iba asoshi nenok shisashirtem dang kanga pelar. Nenok mapa tajung ajanga Waromung nem konang nüksang aika alima semdanga bener arutsüogo. Ano meranga nenok mapa nung asen lima atema inyakang ta shiner. Nenok shisashirtemi jembiba ama Rom yimliji kenü nungdang yangur masü ta ashi ama, item takok konang aser mapa tajungji kenü anogo nungdang yanglutepa masü saka küm aika aser timtemsa jenti agirang tanü iba jenjang ya tongtetogo. Tsüngrem tenüng tali sangdi. Ano küm 75 ajungdangji asen shisashirtem kechi jenjang nung alitsü mangdang tulu yudi. Nenok lenir shirnok nem tsüngmiba mangdang agütsü, parnok tenüng meteshiang. Iba Jubilee amungtsü maok nung, parnok dang kanga pelar. Parnok taküm mapang ajak bendanga agütsüba ajanga tanü iba sengdang asen Waromung nunger ajak ajir. Tanü Jubilee onük takokji mezüng mera ta ashi ama, asenok taküm nung mapa ka meteni koma ser takokji angutsü. Aser asen mapa nung takok angutsü atema asen merabaji kangasa tongtibang lir. Ai, lanu asen sortem, nenok mera ken reprangchiang ni, tali longjemchiang ni, ano lenmang talang jajatsü lir, asen lenir tsüngnep tali jangjadaktsüdi. Asen mapa tali teprangba meyuteter, aser asen lenmang temetongba yanglur, Tsüngrem dang tashi aser shisashi meshir oti ta pelaba o den tatsüka ayongzüker, Tsüngremi Jubilee munger ajak moajang, kanga pelar. Temeim sentong lenir, aser teti dang aküm agüja aliba sector chairman ya anir, committee tem, aser yangi pastor ya anir, arogo tenzüker tenzüklatem, nütsüng nüburtem, aser bendang balala nungi chirnurtem, aser anükabang amulatem, koinaka iba student ya ayongba Jubilee sentong nung atentsü asoshi arogo, nenok ajak dang kanga dang pelaba yagi adokdang committee alongkima ajanga Jubilee salem tamasa lemsateper. Sentong nung tepela oa shitsü asoshi sentong yanglur inoktsü nung kanga dang pelar, sentong yanglur danga. Saka pelabaji ashitsübaji, iba Imbeni student ya küm 1 nungi 50 tashi lia aruba mapangbaji onok mapang asünungji yangi ana nung dang alir, anungji ni atemba den kasa dang yangi kechisa inyak, koma ali, koba jenjang tashi tongtet, ajakji shitettsü, anungji item ajakji shidi ta asünung, minute 7 nungji meshimatsü, Anungji tatsüba agi dang, kama nung dang kanga dang pelar ta shinübaji, yangi kibong ishika dang saka tsüraburtema, tangatet tesayurtem dang asü, yamaji tanurtema, iba generation nungji kanga dang telongjem nung Tsüngrem akümtsübua, tsürabur akümtsübua, Tsüngremi nungloktsüba, moatsüba pei sempet angateta, litepba ajanga, tanü iba jenjang tashi tongtetogo ni ta, yangi aliba, tesüiba studenttem, seniortem, aser karbo tsürabur alitsü parnok dang kanga dang pelaba aji metetdaktsür. Iba den ano tsürabur ka ama, yangi aliba tang studenttem dang ka shinübaji tatishitsü ka. Amai asen tsükong ya alima shisatsüren asüngua, tanelar shisatsüren asüngua, tamabur ta jembir. Saka reprangdangra bangla tanü ya tesü küma dongogo. Anungji tang aliba studenttem dang shinübaji, asenok teti nunger mesüra tsüraburtemibo, alimai metettsüsa alima nem tajangzük agüja, Tsüngrem akümtsübua tsürabur ashianga, pei nem agütsüba tagizük shia agizüka tongtetogo. Anungji iba amaji asenok ya tongtettsüsa, litettsüsa, asenoka alitsü merangdi ta iba o tatsü jagi dang pelaba mapangji lemsateper Jubilee munger ajak dang kanga dang pelar. Program number 7 dang jagi arudi, temeja kengka adentsü asoshi Mr. Sangbolong nem mapang agütsür. Kaket shisa shirzüngketer, südenjen yembeni, yembeni sabang nungi atena oagi. Bendang semer kaket reju shisatsü sangdongba, iba metsü tajung jenti, Naga lima aser. Pelatembang ibai tanü Hon Jubilee. Ajaki Kibuba tenüngsanga. Mezüng samani sariang nung martsüla, par mapang nung tenzükba, tanü benjong amunger. Maneni asen Tsüngrem dang shisatsü meshiloka, tanü shisa shirtem ajak talima yangi oti. Mezüng lenir temzüng sünung mulung tang ajajadi, Israel Tsüngrem asen tali, nai metet. Iba tenla ka dang asütsü asoshi, yangi Mr. Cindy Pastor, Waromung Compound arogo pa dang asüngdanga atar. Meim tenangzükba, meim tenangzükba, tsüngsang mopung tajung ajak, mopung tajung ajak, pai kotak nungi yoker, kotak nungi yoker. Tsünglutsü ama, temoatsü aginer, onok dangi yimli bilem, onok dangi yimli bilem, tsünglutsü ama yoka, tsünglutsü ama yoka, temoatsü tsünglu yoktsü, temoatsü tsünglu yok. Nai moatsüba, nai junga aruba, nai arishi sokloktsüba, item shisadanga, itemji züngdanga Kibuba tepela tulu nung, iba temeshi juli nung ajuda, shirnoki sa tenla ajuda inoktsüogo. Nai parnok taküm kibongtem maneni moajang. Talisa koba tenla ajuda bener arogo. Item tenla yagi ano kaketshir telongjem tali tejakleni oa renloka inyaka aotsü item rongsen nai moajang aser nai meshitetjangma. Tetenlartem ajak nai moajang ni ta item rongsen asoshi tenüngsang agüja sarasademer, Kibuba ji saka nai koma mulunger, yamaji dang sang. Amen. Ticket agütsüba mapang, iba ya ka dang asütsü asoshi, Aichuba Tashi nem mapang agütsür. Iko, aküm chiba liba, iko Jubilee menden, Isenla sector chairman na ner, Waromung compound. Pastor ba na ner, arogo nunger, arogo lai tema. Ano, aküm keta, toko, Isenla yimtsüng, tebetiba plan, chairman ba na ner, arogo lai, arogo nunger, student, tashar anoka, alima maplen, adok chairman na ner, department balala, koya ta raogo. Iba dang külemna anoka, Isenla, kümlak, akul, amula, koya ta iba Jubilee ko, züba. Temulung chiba ora, raogo, nungka temang tangna, ni yi kiyong den ano. Külemna, ila committee tenüngko, Jubilee salam meteter ni. Toko, program ko ki metemi tsü certificate agütsütsü mapang ta. Mapang kiba atema kü tenüng jamana yang pela yongnur he. Ila committee rongko ni tsümajang ta nangna iba program ni jang teba na ya dang pela shia yongnur he. Ta, tanü, ila committee lung sanar, hao, mapang ako 1999 ko Isenla Silver Jubilee la mungtokogo. Kiyonga ka, toko Isenla Silver, Golden Jubilee mungba, tsü 1994, 74 plan, tanü aküm tenem jungba teshiko. Toko ita mapang balala, tensa balala, mapang ko, Isenla tetirna. Timtem arema, compound aru metsüogo, iba ila tenlako timo, ta jar tenlaka raba, tanü aküm tenem jungo ni, ta iba tetezütsü. Student na jam kichitü, kiyonga ka. Student tenüngko ila na dang sempet ta süa certificate nangna tenlakba tsü ila na malakshila lao ni ta saina saiba atema tanü ibai ilang renema lao. Tai ilang na amitsü tanü teshiko melentepa ami balala na jenenga raba rongko ami tenemer trok teshina Jubilee mungdongko treasurer jang, president, vice president, secretary, jenenga raba office bearer lungtsü, tanü teshiko ami tenemer trok na, mapang balala, melentepa jenenga ralaotsü. Tai, ni na iko tenüngchak, iba nungji ta, dang, amikwa na mejashimo, aser tenüng ka jajamyoktsü. Yonga ka, nungla na, dang, kia kisünger atianu kia libala, tonga tenüngtsü rar, dang chilak joko yong ni ta, dang, ni na lepsha, mepishir. Tai, nungla na, dang, service lemjoko, tai, lemu atema, ni na, server kibatsü, idang isina tetir, toko bendang pelen rar, rongko, kambongtsü, idang tsümajang. R. Longri Walling, Horticulture Officer, Chümoukedima, pa raka iba semetsü pali hinru jamiok ta na request raka ken. Tai ni na one by one züngo, tai dang nungla na, kia kisünger atianu, dang iko merachila, lir dangtsü raka chilak kulmyok tatsü, na, ten sauni. Menangba ko, treasurer, isenla, Jubilee, isenla Student Union tenlaker, tanü liu chininga rabongo tongla panga. Tishi chiningotsü, ibatsü, menangobatsü, advisor and treasurer tsü M. Senga. Pa na, 1974 to 1986 küm tishi treasurer ena ra, Student Union tai pa ibala ra chilak mi. Ano teboko, I. Nüngsangmanen. Pa na 1987 pelen 1992 tishi isenla student teba mapa chininga ra. Next, I. M. D. Nungsang, pa na 1993 to 1996 tishi student teba chininga ra. Tai ya na. Ter, next, I. Yongchungba. Pa na 1997 pelen 2010 tishi ena ra. Ibala ra. Ter next, N. M. D. Senap. Pa na 2011 pelen tanü tishi pa student teba ashia chininga ra. Ni, iko presidentship tsüko vice ka shinungtsü lir, president ta ka lir, kiar ta lao, tai na sürali jao, tai ani temana raka, service chilakoba mepishir. Number one is Nganen. Pa na president tsü 1974 pelen 1978 shi chininga ra. Next, R. M. D. Soa. Pa na 1978 to 1982 tishi president chining. Next, M. Rongsen. Iba na 1980 to 1982 vice president chining, further pa president anoka 1982 pelen 1984 tishi chining. Ter next, T. Bendangchuba. Pa na 1982 pelen 1984 tishi vice president ashia ena lija. Ter next, I. Tiamongba. Pa na presidentship tsü 1984 pelen 1985 tishi en. Ter next, L. Chobowati, pa na Vice President tsü 1984 len 1985 and ter President tsü 1985 len 86 tashi pa na. Ter next, I. Chobatoshi, pa na Vice President 1985 len 86 tashi and ter President tsü 86 len 88 tashi and. Na jang jang toko. Ter next, N. Mohammedan, pa na 1986 len 88 tashi Vice President ashia and, taser President tsü 1988 len 1990 tashi injok. Ter next, P. Tiayanger, 1988 len 90 tashi Vice President and 1990 len tsü 93 tashi President ashia pa na. P. Imnatoshi, pa na Vice President ashia 1990 len 92 tashi enara. S. Lanotemsü, pa na 1992 len 93 tashi Vice President ashia enali ja. Ter next, A. Benangtemsü, 1993 len 94 tashi Vice President jini. Welcome. President pa na 1993 len 96 tashi en. Next, Y. Temsemeren, 1994 len 96 tashi Vice President ashia and ter 1996 len 97 tashi President enali ja. Next, I. Wopangmeren, pa na 1996 len 97 tashi Vice President ashia and taser 1997 len tsü 99 tashi President metem jini. Next, Lanuabang, pa na 1998 len 99 tashi Vice President and taser 1999 len tsü 2001 tashi President tashi lija. Ter S. Temjensenep, pa na 1999 len 2001 tashi Vice President enali ja, ter 2001 len 3 tashi President en. Next, N. Yimnayanger, pa na 2001 len 3 tashi Vice President tashi jini. M. Jonathan, pa na 2003 len 2007 tashi President jini ali ja. Next, T. Chungshimongba, pa na 2003 to 2006 tashi Vice President jini ali. Next, S. Moayanger, pa 2006 len 2000 tashi Vice President, President 2007 to 11. Next, R. Alemtemsü, 2007 to 2011 Vice President shinga. Next, N. Tiawabang, pa 2011 to 2014 President jini. Next, R. Kam, pa na 2011 len 2014 tashi Vice President jini, joko 2014 len tanü tashi President pa na enali. Ter R. Benangtoshi, 2014 len 2018 tashi Vice President tashi ena liara. Wati Yanger, pa na 2018 to 19 tashi Vice President jini ali. Next, Aomayang, pa na 2019 len tanü tashi Vice President ena li. Lok nem melaklang mena liang o, ano kolang lao. Ni. Next, secretary line, Raur. Toko first, Marla, pana 1974 to 78 ishi, isenla Yimben Students General Secretary sha enara. E Wati Longchar. Pa 78 len 82 tishi Secretary General lija. Third next, M Tarep Yangla, 80 to 82 tishi, 1982 tishi Secretary, Assistant Secretary General. N Yimli Temsü, pana General Secretary ashia, 1982 len 84 tishi jeneng o. Timua Temjen. 1982 len 1984 tishi Assistant Secretary jeneng ali rajo. P Roland Ao, pana General Secretary ashia 1984 len 86 tishi jeneng. E Wapang Lemla, 1984 len 86 tishi Assistant Secretary ja, General Secretary tsü 1986 len 88 tishi jeneng. Next, W Bendang Nungsang, pana 1986 len 88 tishi Assistant Secretary jeneng, General Secretary tsü 1988 len 90 tishi jeneng. L Lima Yanger, pana Assistant Secretary 1988 len 1990 tishi jeninger, 90 len anoa promotion kar 92 tishi General Secretary jeneng. Tinu Yangba, 1990 len 92 tishi Assistant Secretary lija, General Secretary tsü 99 len 93 tishi jeneng. E Yaski Jungla, pana 1992 len 93 tishi Assistant Secretary jeneng, General Secretary tsü 93 len 96 tishi jeneng. Next, R Johan Ao, 93 len 96 tishi Assistant Secretary jeneng ra. P Tali Temsü, pana 1996 len 98 tishi General Secretary jeneng alija. N Tali Tsüba, 1996 len 99 tishi Assistant Secretary jeneng alija. Next, S Nguarenla, pana 1998 len 2000 tishi General Secretary jeneng ara. S Nguarenla. L Sendi Lemla, pana 1998 len 2000 tishi Assistant Secretary lija, 2000 len 2000 tishi General Secretary jeneng. Y Akamnaro, 2000 to 2002 Assistant Secretary lija, 2002 len 3 tishi General Secretary jeneng. Third next, S Watinla, 2002 to 3 tishi Assistant Secretary jeninger, 3 len 6 tishi General Secretary. Third, I Aojungla, 2003 len 2006 tishi Assistant Secretary jeneng, 2006 len 7 tishi General Secretary lija. I Meren Mongla, pana 2006 len 7 tishi Assistant Secretary lija, 2007 len 16 tishi General Secretary an. Next, E Temsü Sangla, pana 2007 len 2011 tishi Assistant Secretary anara. S Talinla, pana 2011 len 2015 tishi Assistant Secretary shia anara. Next, I Tushi Chungla, 2015 len 2016 tishi Assistant Secretary lija, toko 2016 len tani tishi General Secretary aner. T Sangchenpenla, pa 2016 len tani tishi Assistant Secretary ana lok. Toko, jaba certificate ta süa tir, nungka na tenlaka raba, tena mepelao, malanglao, yonga. Ila student na malakshitlo ni ta iba tsü inuaka atu jokümyo ter sayatsü. Ningkla jakan na student tenlakbaji tani iba benjungi merakata mungchitur ni ta ningka dang teshininga temang dang pelaba committee ajanga sashim oda yanung bro. Sentong terjang jagi arudi, o jembitsü, tejembir, Pirulin Ao, Principal Tithe, Züngihi Putu. Pa yangi arudang kinungtsü arua, yangi ken nokdaktsü asoshi aji mepishir, tamenertem kanga dang saksalema, shisatsü tajung angutsü, sarasadema mena atadi. Pai jembitsüba onükji, takokji mezüng mera ta lir. Yangi temeim tanü sentong lenir. Ano, tetidang akümzüka aliba Chairman, Waromung Village Council, Waromung Compound Sector Chairman, Vice Chairman, Atok Town Committee Alongkima, Pastor, Waromung Baptist Church, ano Pastor, Waromung Compound Baptist Church, Convener ya anir, Golden Jubilee Planning Committee tem, special invitees aser invitees tem, tsürabur tajungtem, metemertem, aser office bearer anir, yimti student union tem, student tem. Tamasa Golden Jubilee tenüng nung, ni aser kibongi ajak dangi Jubilee tepela salem abener. Tanü iba ama sentong tulu nung onük jembitsü asoshi kü nem mapang agütsü nung kanga pelasüta nokdaker. Onük dang jagi maodang, odang tesüiba mapangtem to kodang asenoki mebar prangdangdir, kangatem nung ratsüka bilemteter. Odang tang alirtem tanurtem yagibo aika mangua alitsü, ni ajungaji mapang tasüka nungji meshitettsü, saka odang ni bilemteba, menungra bilemteba, otsü kar shiner tamasa. Mapang ka nung odang tsürabur ajak tashi ka dang. Tang onok mapang mesüra onok tentera lanuba ta aliba mapang tsürabur tashi ka dang. Kibong shia tanur 6, 7 ji ishiba aser tanur 10, 15 dang liasü. Mungsenogi anasep zang ta jagi jarong na yaba ya. Anasep kontsü kolang atsür anasep yangyang aliba nungji. Iba ama do kibong shia nungi odang tanurji 7 nung odang 15 tangsa nüngdak nunger telok kechi kechi atenshidangji süngasa atenshi. Telak ya odang sünga dang sentep mermer na wangshi wangshia dang, iba compound ya liasü. Sürbo tongtibangsa soti mapangbo lanurtem ya yimdong ya yimasem süngasa bakzüba ode aji odang kanga menungra bilemer. Onok high school azüngba mapang tashi ka Alongkima compound ya sentong azüngji külem azünger tongtibangsa yimdak nungi aitertemi sa ashibaji nenok Waromung compound yagi aitsübo odang nema medangteter aker. Tetezü nisung youth danga odang mermer na aika aliba to ya parnoka nema medangtetisa süya sensaji. Ano mapang ka nung youth gospel band aikati temulung yaru ya alitsü, trumpet party to aji, atu tenteter, odang Waromung compound nung alirtem batch kabo compulsory amai tener, idaki gospel band membertem aika dang mena lir danga. Odang arogo nung sürbo tongtibang programtem nung shilem agiba. Aser ano tsükong temeket yimkaribo preaching aoba item ya menungra bilemteter. Ano ajunga maoyonga odang Diphu tashi, Karbi Anglong tashi oa agi conference nung shilem agiba. Iba laotsüji menungra bilemteter. Asenok ajak süli süli lima nung alirji, odang tsürabur asübo, tsürabur Tajungtem aika iba lima nungi pila oa tebubo. Tsürano medem sürem asüngba külem akidang külemi azüngertem tashi ka danga aika dang joko iba lima toktsüa tebubo. Aji ta saka tanga lirtem odang aika tongtibangsa tamalen idaki sen asüba purtem tashi tazüngba lena odang tulua züngtsüta tajunga aika adoka ogo. Aji tang asenok kechi jenjang ka tashi nung lir. Iba ya asen tsüraburtemi tajung inyaka yutsüba. Iba temoatsüji asenok tang agir ta ni oshiteter ji. Odang tanü onük dang jagi meyipdi. Idaki zülua lir tanü onükji takokji mezüng mera ta asübaji. Odang tatsü lir asatsü merangdi. Onük ya bilemdanger bangla kanga tulu lir ya. Odang seminar type ka nung, jembi nungbo part asem pezü tashi lemsar jembitettsüba onük ka lir. Saka minute 25 nungji kechi ka shitettsü. Odang tatsütiba agi tongpelang idang shiyonga ozü merangdi, jembi yonga ozü merangdi, odang mapang minute ishika tali agi nungbo teloki meja shidaktsüner. Talangka meyonga odang tilaka danga tajangzük angur masü ta iba nükji tongji angur ajaki odang temulung agüja angadaktsüner. Tanü asenok telok nungi odang temyokdep nisung aika na lir, town chirtem alir, jungyua junga mangateter, Mongsenua junga mejembiteter ta ka na. Ta yi odang Jungliu, Mongsenu, tsürbo, ojangkar odang tarokba nung angatettsü atema English ojanga amshia meyoktepa dang jembini ni. Asenok ajaki metet, odang tanga kaja aliba onükbaji, takokji mezüng mera. English agi odang in a very simple word, success is the first step ta asenoki aji meyipzüktettsü akok. Saka ano ken bilemdang nung, what are the steps to be taken to achieve success? Ya, takok angutsü asoshiji asenoki kechi mera nung ajungtsü ta asenoki iba renji ano aika dang jembi aotsü lir. Tsürbo kechiba iba onük ya agütsü ta ni odang bilemdang ao. Ta asünungbo, joko asenok student tenzüker küm 50, taina ya küm 50 mature küma dokogo aji, iba yongjang, odang takokbaji mezüngsaktsür, takoker ka taküm jagi takok sülenji kechi inyaka aotsü, kechi koma ka mera aotsü ta asübaji ang jembidaktsüner alitsü ta ni angateter aji. Taji iba tsütsüji ang timba ka jembidi. Asen tanga aliba lima ya odang kanga kara ayimba lima ka nung asenok pa lir. Joko nisungtem to alima ya yoktsür, anüngtem nung nga karbo alir aji, aser anüngtem nung alitsü meranger, aser tzüyim telung nung aliba mapang ka lir dang ya. Ano, ken bilemdang ya asünungbo internet bo to tangbo. Internet ta asüba joko ajunga metetuko. Tati shisagi international level nung meeting ka linen nung through virtual mode na Google Meet ajanga dang America nung, England nung, mesüra India nung, Nagaland nung ta lirtem odang külemi mendeper meeting agir amai, meeting agitepa mapang ao dang yabo. Sür aikati video call bo sa jembidanger alitsüji. Kohima nung alir kar den tang ya ni jembinen nung, video call dang asü nung, külemi mendepa ali amai, noksa to ngutepa jembiteter na. Ta iba amaji advance tema toko zua lima to. Saka odang India limaji tokjang. Asenok Naga lima, mesüra asen yimtsüng ya kodang tangar lima den metemdangdir, tangar joko talanga dang tetak lenua tokro. Saka asen tang aliba level ya bilemdang nenok ya. Asenoka tongtibangsa, odang Waromung Compound Jubilee asünungji, Yimben Jubilee asünungji, Waromung Compound nungi adokba chirtema Tang ya kechi jenjang ka nung lir. Ta asübai odang ajaki study südaktsüner ya. Ao, odang aika tazüngba lenmang nunga takok tulu nguteta, office aika nung HOD tashi, head of the department tashi, inyaker tema lir. Aser tang odang sangrua azüngertemi asüyonga, serbo tajung shiu jemirtemi asüyonga, parnok ya shizümogo, national level aser international level nung nga odang inyaktaki aji Waromung Compound nung ya tokba chirtem. Saka odang in general na lokti sasem nungji reprang dangdir, asenok ano tangar menüktsüji talangka dang lir ta nibo bilemer, nenok ya kechi koma bilemer, ashitsü makok, saka tangar menüktsü ano talangka lir ori asenok ya. Odang tangar lima Western country tembo yamaji aser tashi asenok asütsüla ta ibatsüji ni kecha mejembili. Saka asenok tanga aliba jenjang nung local, tang local environment, tang asenok lidak environment hisap nungi asenoki kechi inyaktettsü, koma asenok ali nung ajungtsü ta asübaji ang odang tatsüagi lemsatepdi. Tanü nokji ano odang lepshidang shidi takokji mezüngmera ta asübaji rasatsü asoshi tamasa takok ta asübaji kechi aji angatettsüla. Takok ta sangla ajaki tangatetbo angateta tokogo. Saka ano odang tera tarokba agi takok ta asübaji nisung ajaki taküm piyong agina aliba. Mesüra bangla mera bilemba ni ajibo tongtetnera ta odang kanga mera bilemba ojang ka lir aji, takok ta asübaji. Iba ya aiben asenoki meranga inyakba nungi meyipa anguba. Mesüra bangla, in other words, asenok mapa nung tejanga dangba ta shitettsü akok. Asenok kiakina nükjidong yua aliba mapa tuluka talokba, ibala dangji takok ta jajar. Taküm nung teti mera agina aliba jenjang tuluka ngutetba, mesüra bangla tongtetba, mesüra ano inyaktetba, ibala dangji takok ta jajar. Taküm nung takok angutsü asoshi asenok odang tongtibang teinyaktsü. Asenoki odang inyaktarogo saka ano meteta litsü. Tamasa ni olen kar lemsatepner. Mezüngbuba nung asenok takümji nükjidong tajung ka ayuba taküm asütsüla. Takok angutsü asoshi mezüng merababaji nükjidong tajung ayubaji goal setting ta English agi ajar, iba nungji goal ji junga set süa ayutsüla. Na kechi inyakner, na kechi kümner, mesüra bangla koma inyak nung takok angutsü, ibala goal ji jungjunga set asütsüla. Ta ibaji tama meteta tadi, tanabuba nung kechi mapa südir saka ne takümji tetenzükdak, mesüra bangla tiyongtsü südaktsütsüla. Focus on yourself ta ni shiner. Naji tetenzükdak sütsütsüla. Kechi mapa südir saka. Tazüngertema takokji nükjidong yur meranga zünga tenzüktsüla. Mesüra bangla odang shishilemba batsütsüla bilemdangra bangla sen arudak lenmang tajungtiba bushiteta tajangzük angutsü sa inyakbaji shishilemba atema kanga tongtibang. Ano office nung inyakertema asütsü akok, office nung inyakertema pei takümji tatishitsü taküm ka sa na, tangar atema role model taküm ka sa inyak nungang asenok takoker taküm ka taji shitettsü aji. Sürbo, ano, nai inyakba mapaji kechi atema inyaker, ibaji jangja metettsüla. The purpose of doing something, paji jangja meteta litsüla. Mesüra bangla aiben asenok taküm nung tetsükdaktsü ajurutsü. Aser tamakok asenok takok to masü tamakok wang alutsü. Next point ji, nai inyakba mapa renden putepa ne liba liru tajung yanglutsüla. Mapabo tajung inyaker amai liba lirubo majung ta asenoki idakji takok ki mangutsü. Create healthy habits ta shinen yaji. Ano asenok kisünga lir masüji, another way of success is to find social support. Na, lokti nungi teyari agitsü meranga ji. Ta asenokbo item nung jagi asenok shisatsü renloktsü aser asenok nem takokji agütsütsü. Ano, learn from others ta ano ni point ka shiner, tangar nungi odang tatishitsü, mesüra bangla tansütsü, mesüra inyaksangshiba, tangar inyaksangshiba, item ajungaji angazüka asenoki benshiden nungbo, tajung ajungaji shimteter benshiden nungbo, idaki automatically takokji asenok dang yarutsü. Ano, koma inyak nung takok ngutettsü, lenmangji shidak bushitettsüla. Finding the right treatment ta asür. Ano, next point ji, nai kechi aginer aji ngutettsü atema, mesüra bangla nai bilembaji tongtettsü atema, ne shisa mulung sentsüji, shidak ne nükjidong denji, putepa azüktsüla. Asenok tazükba maka nungbo, tajunga tamajunga meinyaktet. Mesüra bangla tajung sülen külen oli, tamajung sülen külen oli ta nemzüba nisung ka dang küma adoker. Anungji, ne tekolak temulung ya shidak nung manage your emotions properly. Shidak nung ayutsü ji, takok angutsü asoshi aji tongtibang tangazüktsüba. Ano next point nungji, nai inyaka aruba mapatem, mesüra bangla tang teinyakdak mapatemji, ajak direction shidak ya aor asü masü. Aji metettsü atema meyipa, inyaka arubatemji meyipa reprangshitsüla. Evaluate on your progress. Ya, evaluate masü nungbo aji tajunga sü tamajunga kecha mungti dang nemzüa tapi agi aoba taküm ka dang küma adoktsü. Anungji, try to evaluate on your progress ta asüba ya asenoki mamali. So, ano tongtibang point kaji, takok mangu tashi, asenoki kechi mapa sürir saba, metoktsü, maneni meranga inyaktsüla. Don't give up ta shinüba oji. Odang, in the process of doing something, if you give up, success will never happen to you. Na, taji tom lenmang nungji asenoki give up masü, takok mangu tashi inyaktsüla. Ta iba janga teta taji, taküm nung takok ngur külen, asenoki koma meraotsü, takoker taküm ka ama koma meraotsü ta asübaji ano olen kar lemsatepner. Takok ta asübaji asenok taküm nung alizüng tonga adokba ka masü aji. Saka takok ngur sülenjang iba ya asenok mera, alima nung meraotsübaji tetsüngzüker amai asenoki bilemtsüla. Takok ta asüba ya meimchirtem atema lenmang tatembang masü. Saka iba ya lenmang tetenzükdak ka masüba lir. Tarutsü terenlok lenmangtem kija aser lokti liba inoktsü asoshi takokji tongtibang, takok dakji ameneterang, ano tarutsü lia aotsüba strategy ji yanglutsüla. Ano takok ngutetba taküm ka dakji teti meranga inyakba, tenendak shisatsü alitsüla. Aser nükjidong tajung yutepa taküm ka asütsüla. Aser mapa ajak nung tiyakyak aser liru metema inyaktepa taküm item quality ji takoker taküm ka dakji lir. Item sempettem aliba ajanga tarutsü ternok aser mangdang akaba lenir ka asütsü taküm, takoker taküm ka dakji keta lir. Ano takok ta asübaji asen asoshi lenmang sayur, tesayur tajung ka amai lir. Iba ajanga tarutsü nung inyak aotsü tongtibang tangazüktsü asenok dang item lenmangtemji aika dang sayur. Odang asenoki takoker taküm ka liyonga aodangji, ao, tamakok aser tetsükdaktsü ajurji takoker taküm nung yimya dang ajurji aji mapang mapang nungbo. Saka item nung jagi ang asenoki lesson learn sa na. Iba ya ajanga asenok renloka aotsü lenmangtem sayur. Tamakok kangkana luba nungjang asenok lesson agir takokji ngua liyonga aotsüji asenok dang sayur. Nisung ka taküm nung liyonga aodang teti nungdakba meshi asem. Ni lemsatepner, aji Mongsen oagi ashi nung aikati angatettsü südi, tanurtemi meshi, mesükolung ta jaba yogo. Alu, tongtibang ja alu na mejak laim ko, yimtsüng ko, tsembar tsenurbi ko, mesükolung. Asemji shidak jemba dang ko, tepshi, nchoyi chongi tsükro ya. Iba amaji, asenok taküm nung kanga dang nungdakba three pillars in life ta shidi ni aji meshi asemji nungdaker. Ibaji tanur asüyonga, tain asüyonga, mesüra bangla tebur tetsür, tashir, mashir, takar sensaker. Ajaki item meshi asem nungji timi inyaktsü aser alitsü nungdaker. First pillar baji, meshi baji, lokti liba nung shitak liba lirua inyaksangjiba, na, social activities nung shitak meraotetba. Ibaji nisung ka asoshi kanga tongtibang tazünger asang, odang züngteta toko mesüra bangla mapa inyakertem asang. Lokti liba nung shitak meratsüla. Asenok ajaki metet, aser odang kaket nunga aiben ajaki züngshir litsü. Man is a social animal. Na, meimchir ji lokti liba shiruru ka dang ano na, yamai shiruru ka nungdo. Nisungi pei kisüng alitsü makoker. Asenok society nung dang taküm piyongdi aor ji. Aser kibong kaji mezüng lokti liba tetenzükdak ta asenok ajaki meteta lir. Kibongji tanur dang tesayutsü tim, shitak sayutepba kibongtem asütsüla. Aser kibong nung tsürabur aser chirnur tesendaktepji junga tesendaktep tajung yutepba kibong ka asütsüla. Sürbo atianu tsüngda tesendaktep tsürabur tanur plus tetiyu tenu ti item tesendaktepji junga litepba kibongtem asütsü merangtsüla. Aserbo kiyong kidanger den temi litepba lokti liba maparen ajak nung shilem agitepba aser temulung agütsüba kibongtem aser taküm kaka asütsüla. Naji kechi koma ka züngaka, tazüngba degree-ji tuluka bener liaka, lokti liba liru nung meliteti, lokti anasai marui kinük nung lir bangla, item dang kechi ta ajatsü, kinük nisung, rang ajar na, kinük nisung ta sür bangla ji joko, lokti atema kecha tazüng makaba, takidak makaba nisung ka, tema doker asenokji. Yamaji lanurtem asüyonga, naji Lokti anasa jagi marui kinet nisungji küma oa tokra bangla, odang social evils aika dang inyaka adoker lanurtem jagi, tatiji jagi salimogo ajiba nisung ka kümatoktsü akok, aoyaba, mimuzü ajiba, iya jemba, rakzük raktemba, nisung tepsetba, ta ibala nungjang temulung agüja adoker, itemji kinet nisungtemi timba ka inyaker ta aser. Aser lokti dangi drugs abener arur. Lokti liba mapar nung shitak, sendaka aser inyaka alitsüji kanga tongtibang ta angateti. Aji first, kechi ajar, pillar. Mesoklung menangba zülu, amia atema, amia taküm ko tejanglak ongka. Arua lishitiba atema zü. Tanabuba nung, sobaliba-ren mera shitak mera züla. Sobaliba-ren teinyaktsü, cultural activities. Taoba ji. Sobaliba meteta teinyaktsü, teminyaktsü ji, nisung ka sobutsü asütsüla. Talitsü tim liaoba. Mesüra bangla, odang asenok kechi kümer ka saka nisungji pei sobaliba memeteti ali nungbo. Aji asenok Naga nunger dang masü, tanga culture nung alir, sobaliba memeteterbo tamaji, ta dang ajar aser aji. Kong kechi jenjang nung liter liaka, pei sobaliba memetera maksü ta angateti asenoki. Tetsü tebu tsürabur, otsüla obula nur, liba liru inyakyim otsü metetba tenanu, lokti liba nung, sobaliba metetba taküm ka jagi, akümtsübutep, koma akümtsübuteptsü, aji meteter, tambu tantsü metetba ama, jaya jakotsü tim metetba. Tsürabur lanurtema shitak kiba lembu aoba, shitak kiba lembutetba. Talitsü tim, malitsü tim ta ibala ji bendeta metetba. Meranga inyakba, lokti ajungtsü asoshi bilemba. Ibalaji asen takümi, shitak litetba sülen, aroka aroka asen chirnurtem, mesüra bangla külem, fellow friends, fellow students, membertem dang sayutetba taküm ka asütsüla. Odang aritetba dang wadokti, ano langra rasa nungbo ali mapang talanga biadoktsü, aji second pillars of life ji asütsü. Tanabuba meshibaji ibaji. Third ba ji ni shinübaji, tamangba yimsürenlen shitak inyaktetba, litetba, mera, shitak meratetba, religious activities nung mera step shitak otetba. Taka ano tatsü agi shiner. Taküper, sorry, takoker taküm kaji, loktiliba aser sobaliba-ren tashi talitetba jidang masü, mesüra bangla inyaktetba jidang masü. Tamangba yimsüren nunga takok ngua shitak litetba taküm ka asütsüla. Shirnoki tamangba yimsürenlenji akanga ameteter, iba ya ajanga alima süngjema kümdaktsür. Na tamangba yimsü alima ya süngjemsüng süngjema control süteter to. Sürbo tamajunga junga azükteter, tangar dang taitokteter, na tangar dang taitoktetba, tangar yaritetba, mapa ajak nung tindang, indang indang alitetba. Sürbo office wadang nung asang, alima wadang nung asang, mapatem nung tangar tatishitsü agia litetba taküm ka asüteter ji. Religious takümtemji ta shinüba oji. Item meshi asem rongnung ka dang atashi mait süra bangla asenok takümji mapensa. Jibuji balance agi metongdaktettsü to, asenok takümji shitak balance nung lia motettsü ta aser ji. Meimchir ka mera shitak mera aotsü asoshi, item ya kanga tongtibang ta asenok ya angateti. Asenok taküm liyonga aodang, aser mera aodang, item asem ya balance shitak nung yua liyonga aotsü merangdi, odang tatemsa ni odang Laishiba tukong ka refer shiner. Ajaki meteta aliba lai tukong ka, ni laiji mezüngdi saka content ji dang. Mati 10:16 nung shia aliba do, odang tatsüka, be wise as serpents, pera mashi saka, and innocent as dove, na? Pusa ama tongmelangsang ta Laishiba nung shia lir. Asenoki odang ajaki sembaba shirubaji peria sütsü. Tetsübu tsübur, tesemba sembar, ta na. Saka Laishiba kechiba pera maji liang, shisaka liang ta sür ji. Sürbo as simple as dove. Tamajung nung odang kanga simple sa, rasa majungji inyaka jembia moi simple sa liang ta asüba ya, odang ojang ka liang ta ta di. Sürbo pera mashi saka ta asüba ya kechiba ashir ta bilemdang bangla. What are the characteristics of a snake? Na, snake dak keta aliba yimya tem kechi sa, asenoki odang kanshi sa dangdi. Per do ajak nung ajungtsü asenok ardo na, tenem tarok, odang süra aliba mashi ka nung ajungtsü asenok. Saka per dak do pa tamang nung anak tila ka ta metemdaktsür. Yamaji asenok takoker taküm kaji, tajung majung ajak ajangtsü, telok kechi, kechi kechi nung südir saka tajung majung ajak ajurutsü. Saka tamajung nungi pila litettsüla, pera maji merük merüka litettsü. Alima nung, odang nisungi mokonga bilem nungka, temerükjiba shiru nungkaji perji alir. Iba maji asenoka merüka litettsüla. Tanabuba character ka per dak aketbaji, mapang shia per do, tuluba akümtsü atema, pa teküp jaktoker na, ahur chitawa jok ta isana sana bai. Pa do teküp la nung do melener. Iba amaji asenoka renloktsü atema, takümji junga meraotsü atema, asen dak tashimait, mokmin, kechisa lir itemji indoktsüla aser melenshitsüla. Yamaji asünung asenoki takoker taküm ka ama litettsü. Tatemangba nung, per do agi pai jaktokba, mesüra bangla pa ertetba tejen teküp to kodanga mesübur do, na? Pa erteta tokobo teküp to yutsür, tanga iwa toktsü ji, kodanga pai ibaji mesübutsü. Iba amaji asenoka, aseni majunga, ta aser meteter toktsüba mapatem, asenok tashimaitbatem, itemji tanaben meyipa meinyaktsüla, aser iba lenmang jagi tanaben maotsüla ta asünung, asenokji mera shitakba mera taküm ka taji shitettsü. Yamaji, per amaji shisa ka ali nungdang, tanü alima nung ya asenok dang takoker taküm ka ji liyonga aotettsü. Odanga tajembo to nungi jembi aruba, asenok ajaki angashia lir, Jubilee, asenok joko Golden Jubilee amunger, Golden Jubilee. Jubilee sülen ya Israel nunger putu nungi jembi aruba obaji, Jubilee sülenji temoatsü ka mesüra lendong ka, blessing or curse ta dang arua aser nisungtem dang jagi. Asenoki, asenok inyaktsü timji shidak agizükteta, asenok takümji melenshia liyonga aotet nungbo, Jubilee sülenji, iba Jubilee temoatsü ya, ano, asenok kambon chir ajunga agitsü, Tsüngremi moatsütsü saji. Sürbo, iba Jubilee sülen ya, pei kinütsü lia, jajung moatsü pei sünütsü sa, pei nemezü nelen, nemezü nungbo, asenok dangi kechi arutsü, Jubilee sülenji blessing or curse ta dang lirji, Chorus baji ajangzükba to asenoki. Taji asenok ajak iba Jubilee amungba tenüng nung tali yanglushidi, tali tajungba mera yonga aotsü merangdi ta iba o tashi jagi asenok ayongzüker. Tsüngremi ajak moajang. Sentong 11 nung melepzüng o ta shia lir, saka iba ya marudang, lokti sarasadem ka akiner, aser iba lokti sarasadem ya, maki aonungbo ni atema kanga dang sentsü tulu asütsü. Anungji, odang sentong nung mali nung ta asüba mebilemdaktsüner, aser iba sarasadem ya, Jubilee temoatsü meshiang ta shir. Jubilee temoatsü compound ji nurtemi agitsü atema Jubilee temoatsü meshiang ta shir. Laishiba nung Abraham aser Hagar, Ismael, parnok otsü asenoki meteta lir. Aser iba nung Abraham dang tanur ka moatsütsü asoshi Tsüngremi pa dang nangzük. Saka küm 100 jungnüa pa nem iba temoatsü ya maketsü ya liasü. Saka kodang Abrahami Ismael aser Hagar dena par kidang nungi menzüka yok, iba sülenang Tsüngremi pa dang nangzükba temoatsüji agütsü. Shitakba pa dang nangzükba Tsüngrem, shibai pa dang nangzük, pai Abraham nem iba tenangzükba temoatsüji agütsü. Temeim yangi tetirtem, jinurtem, tsüraburtem, Jubilee temoatsü Tsüngrem dang meshiang aser. Saka Tsüngremi asenok dang nungi takangba ka lir aser ibaji Abrahami par ki telung nung aliba temenen, ibaji pai meima alibaji arizüka yok aja, kidang nungi menzüka yok. Tetezü ibaji Tsüngrem tsüngdang takizüktettsü masü. Tsüngremi nangzükba temoatsüji ibaji masü. Tsüngremi nangzükba temoatsü agitsü asoshi Abrahami kodang iba ya menzüka yok, ashiba ama Tsüngremi moatsü. Iba nungi asenoki tanela lesson Tsüngremi asenok nem agütsübaji, asen dak aliba, aseni meima aliba, aseni sako aliba temenen chiyongtsütem, aseni meima aliba meru merutem, aseni meima aliba tenük merem, aseni meima aliba memeimtepba, sembatepba, iba ya asenok dang nungi arizüka yokang ta Kibuba Tsüngremi asenok dang ashir. Anungji tsüraburi meshizüktsüba temoatsü, asenok tsürabur jinur temoatsü ta shiabo lir. Yangi teti nunger aika dang joko tejakra ta shiba kümer mena angur. Tsüraburi azüka yutsüba temoatsü nung asenok ya mena lirbo. Asen nungi razükba jinurtembo kechi temoatsü agitsü? Asen nungi Tsüngremi moatsüba jala jabaso ya kechi temoatsü agitsü ta ni tanü ya shiner. Ojala obala nungertemi, mezüng tenzükertemi, jinurtem, semchirtem moajang manu ta parnoki tongmelang agi sarasadema Tsüngrem dang meshi nungji, aser yamaji parnoki alitsü merang nungji, asenokbo menden tajung nung mena lirji, jangratem adokja lirbo asenok ajak. Saka asen chirtem ya na, züngogo, aika dang degree nguogo, tatong nokdak malitsü ta asür aja. Asenoki ijisa jema ali nungbo, asenoki meru meruajisa ali nungbo, asenok circle nung temeimtepjisa mali nungbo, tenük meremjisa agütsütep nungbo, na amenba menden tashijia tanurji manikettsü ta shirja. Anungji, Tsüngremi asen chirtem degree balala ngua züngdaktsüba ya pelaradi, ozü chir aji kümogo, aji kümogo ta asüradi. Saka asen kidang telungtet asen taküm nung, koba aseni meima sapua benshitar tang ya, item ya arizüka yokang ta shir. Abraham ya Ismael aser Hagar par kidang nungi menzüka yoktsübaji mela mela dangbo masü alitsü ako. Pa shisa bulur alitsü, jashir alitsü, temulung ani mesüngnükteti alitsü. Saka Tsüngremi menzüka yokang ta shiji, pa ibaji kodang menzüka yok, pa nem Tsüngremi nangzükba jabaso agütsü to asenoki Laishiba otsü nung meteta lir. Anungji, yangi tesem balala nungi lokti balala arua lirtem ya, ozü yimbeni nung aliba jinurtem atema, semchirtem atema, temoatsü meshia sarasademdaktsüner, aser yangi asenok, koika tsüraburtem, ishika dang mena angur ta ya. Anungji asenoki tsürabur ya, hao, tanü tashi temoatsü nung ani arogo, ano semchirtem liaotsü asoshi temoatsü koa ta, yangi tsürabur ishika mena lirtem ya sarasademjang. Ni nungi tenzüker külen, Tsüngremi asenok nem tang koba taküm arishi agüja lir. Tang iba Jubilee mung nung, Hon Jubilee mung nung, atak atem asü, temoatsü akiner ta Tsüngrem dang kangzükdi. Tasüba kati yakta dang asenok meneptsü. Tasüba kati asenok yakta dang meneptsü, tasüba agi asenok kanga dang arishidar, asenok compound chirtem. Saksalemdi, ozü kibong angasütsü nung koda aji. Ner kibong, shir kidang iba tasüba tutsü memetet. Ni anema lir, ni matongtsü masü ko. Na tashi ka lir, na matongtsü masü. Rongsen dang dena lir, ni masütsü ta masü. Shir kidangi arutsü memeteta, anungji program nung maliyonga, Jubilee temoatsü onok nem koa ni ta na, külemi dang noktaker sarasademdi ni, teka mekanga külemi sarasademdi. Hallelujah, Kibuba Yisu, ne nem tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Oba, ozü compound nung aliba nüburtem, nai tesüngmangtsü, international level tashi nung, nai moatsüogo, nai ajungtetuogo, aya, ya onoki azüka masü, saka ne temeim ne temoatsü ajanga lir. Hallelujah, nai moatsüba, tsüraburi, tongmelang tamang agi na meim nungji, na tenzük nungji, aser parnoki amanga ne den jaja nungji, tanü onok tashi iba temoatsü lia arudagi, pelara koba, pelara, tenüngsang agütsür, saka onok nungi tenzüker, onok chinur, sümchi sümnurtem, kechi temoatsü agitsü Oba, onok kidang yamai leadertem nung koda, onoki na memeimer, rongsen dang temeimba onoki akümer, meru meruba ya koda, temeim lakaba ya koda, nükmerem, koba agi, onok menendaktsür, item temenen, temesüba chiyungtsü ta mobalala, O Tsüngrem, item ajak asoshi ne dang tajung meshir. Onoki aiben nung ni, Kibuba Yisu, tatok agüjangma, tatok agüjang. Iba Hon Jubilee anogo tashi, nai onok moaja dang arogo, ne temoatsü onoki tsüngdanger, Kibuba Yisu. Item ajak onoki masü ako, tsüraburi ne dang azüka yutsüba temoatsü, onoki ne nem tenüngsang agütsür, Kibuba Yisu. Onok chinurtem, onok semchirtem, ano. Amen. Amentsü junger. Program tang jagi aruti, Melepzüng O, Convener, Golden Jubilee Planning Committee, tang mapang agütsür. Temeim sentong lenir. Akümtsüba aliba ongdi otemir. Pastor Waromung Compound Baptist Arogo, Pastor Waromung Baptist Arogo, Sector Chairman, Waromung yimtiba nungi Council Chairman, Vice Chairman, Atok Town Committee, Olongkima, aser sentepa aliba temeimba adianutem. Iba sentong asoshi mapang talangka nungi sarasadema ataliu. Tanü iba sentong tulu, tenok tangba kecha makai, iba anogo tulu moatsüba atema asenok ajaki Tsüngrem tenüngsang. Student temi convener ka ama, kü dak temulung lemteta shimtsü nung nenok dang abenar, ano külem committee board temi shisatsü tajung agüja nungi ta yariba ajanga, iba sentong takok nunga bener arogo. Anungji külem committee board tem danga kanga dang pelar. Otsü tetur, shirnoki tani tepelem arema, tiptema, iba otsü zülua toktsüogo, nenok ajak dang kanga pelar. Editorial board convener ni anir, nüburtem nüküm pelem arema, kanga meranga yimben student telok kümteter küm 50 tsüngda inyaka aruba mapa tarensen ajak Tatongi benzena kanga tebur tonga Jubilee nungbo kaket adoktsü nung kanga pelar, kanga pelar. Ano iba den tenüngzünga meshiaka sentong leniri anir, o jembir, sarasademer, sangru azünger, ken atener tepela o jembir ajaki telok temoatsü oa iba sentong takok nokdaktsü nung nenok ajak dang pelar. Golden Jubilee sentong alitsü asoshi asen Waromung compound anogo dang asüngdangba ama anogoi kanga rang yimli sayua iba tenlaki melaba atema anogo danga kanga pelar. Volunteer student-temi decoration aser maparen balala nung kanga junga ketdangsa iba Jubilee mung tebur tongdaktsü nung nenok danga kanga pelar, kanga pelar. Ano shirnok lemsa shilem balala agüja liasü. Nenok ajaki temulung agüja iba Jubilee takok ngua temangdaktsü nung nenok ajak dang kanga pelar. Ano sürujugurtemi timtem aser nüken arema tajungtiba nung lokti chiyongtsü renemba asoshia kanga dang pelar. Ano tenur, Jonathan-i iba Jubilee sentong nung media maparen ajak ajak yanga inyaka aruba atema pa danga pelar, pelar. Ano iba sentong temer likongtsütsü 4 PM nungi tenzüka, tenur Sempinungba, Deputy Director, Horticulture Department, pai entertainment sentong tajung agitsü renema lir, anungji pa danga kanga pelaba mendaktsür. Ano, tila balala nungi temeket yimtsüng aser taka balala nungi arua iba sentong nung tenogo nenok dang pelaba mendaktsür. Iba sentong dak sendakba nung kar danga tenüng meshisemi züngtoka lira, Tsüngremi nenok mapa tajung ngua lir, asenok Tsüngremi nenok moajang. Asenok Jubilee amungba tenüng nung resolution ka renema lir. Aji zünga sayudi. Yembeni Student Golden Jubilee 2024 resolution. Yembeni shisatsür rongnung shibaisa tamasa iba Jubilee sülen tetoktepba tatidang competitive exam, NBSE or UPSC nung takok ngudir pa or la nem rupees 25,000 Jubilee tenüng nung tetushi agütsütsü. Tatem nung Tsüngremi Jubilee monger ajak moajangdang kü o atemer. Menden tenüng nung, sentong nung ata lira jagi kanga dang sarasadema, renema bener arua agi shilem tajung agiba atema kanga dang pelar, Tsüngremi nenok wadang aser nenok taküm kibong maneni dang moajangma ta pelaba mezüngbuba nung aji shisemer. Tanabuba nung Jubilee Planning Committee timtem shisa bolo court balala pei kibongbo mali ama odang lokti ajungtsü atema asen iba sentong takok tulu angutsü atema nenoki meranga inyakba Tsüngremi nenok wadang nenok taküm kibong maneni dang moajang ta ibaji shisemer. Akidangbo Tsüngrem o jembir ya shiba ama longsu longsu dang asen chinurtem liasü. Saka tanübo parnok ishika dang talitakor ya lir kao, bendang lima nung chinurtem aika dang moaja lir, saka yangi alirtem ya ishika dang lir. Nenok office bearertemi kanga dang tepong küma langtener külen iba Yembeni tenüng meraksadaktsü, mesamadaktsü tanü tashi. Yamai bener aruba angudang, ni personally aser menden tenüng nung nenok dang kanga dang pelaba aji metetdaktsür. Yamaji sentong tajung yanglur liaka nüburtem marurabangla iba nung jangratem mali. Nüburtem ajaki tanü kü shilem ta angateta, iba sentong nung arua temba atema, nübur ajak dang kanga dang pelar ta asüba, ibaji shisemer. Iba Jubilee mung temer külen, pei pei jakai senshidang, Jubilee salem ajaki Tsüngrem tenüngsanga bener aotsü asoshi, ibaji maneni dang metetdaktsür. Tetenzük nung ni meshi semba ka shisemnübaji, Naga United Ao Baptist Arogo ni tenzükba arogo ya, iba Jubilee mung amungertem dang, Tsüngrem temeim salem shijang ta asüba, aji tangang bilemteba agi, ni aji ibaji sentong matem dangsa, ibaji metetdaktsür. Asenoki shisemba ama iba sentong temer külen Jubilee chiyong chiyongba mapang alitsü, shinga iba Jubilee chiyong mechiyongi maotsü, ibaji ni ya nenshia metetdaktsür. Shisemba ama nikongtsütsü, pezübaji nungi sentong tajung ka lirji, asenok ajak longsotepa arua agi, iba nunga ano maneni shilem agitsü, nenshia metetdaktsür. Asenoki student anthem koba Na kü yimben ta program nung ajemloka lir, iba ya asenok ajak külemi nokdaka tener külen tatembang sarasademji, Meren Mollier Pastor, Waromung Baptist Arogo ta kecha lir, ibaji pai, iba ken ya tener sarasademtsü asoshi asüngdanga atar ken matendang, tanü tenla, teka tenla aruba ajak agi, rupees 55,500 arua lir. Tanga mapang nung tenlaba temtebo aji list adoka agütsütsü ta shiogo, saka tanü aruba tenlaji aji alitsü, 55,500 alitsü. Asenok ajak külemi nokdaker külen asenok anthem ya jenti. Tang sarasademtsü asoshi asüngdang. Asenok den sarasademer. Kibuba, taküm Tsüngrem, iba Hon Jubilee atema, tulu tila ajaki kanga yongya süta, sarasadema taogo, aser iba sentong, onoki sarasadema tenzükba ama, sentong tadensen ajak nung ne tatenba lia, takok manung tebur junga, tembang taksüba asoshi kangasa pelar. Kibuba, küm 50, ne teka takiji agi, iba Ikembeni Student Union, nai awa banger, len aliba asoshi kangasa pelar. Küm 50 nung, alima samanirtem, aser nübu tajung jenti iba Ikembeni nungi nai adokdaktsüogo. Kibuba, ya onok sasa masü, saka ne taochi agi oda onok meim, aser iba temoatsü agiyonga arogo. Kibuba, ya asoshi kangasa pelar. Kibuba, tanü iba Hon Jubilee onoki sentong tembanga arur. Ajisaka, ano na marui lir bangla, neter pungu kümshia, onok ajak anema lia Kibuba, iba Jubilee ajungtsü nai onok nem taoshi agüjangma. Onok ajak tenüng nung ne nari maneni tenüngsang agüja, temoatsü meshia, Yisu tenüng nung sarasademer, nai koda mulunger, yamaji dang sa. Amen.